Tahukah kamu jika batuk sembarangan dapat menyebarkan jutaan bakteri melalui udara loh? Bakteri yang disebarkan yaitu Mycobacterium tuberculosis. Penyakit tuberkulosis dapat menular saat batuk sembarangan, saat bersin sembarangan, dan yang terakhir yaitu saat sedang berbicara dengan orang lain. Hayo teman-teman, ada yang tahu bagaimana cara mencegahnya? Yuk kita belajar bersama. Yang pertama, jaga jarak dengan orang lain sebanyak 6 langkah. Yang kedua, tutup mulut menggunakan tisu atau sapu tangan saat batuk dan bersin. Yang ketiga, jika kamu tidak mempunyai tisu dan sapu tangan, tutup mulut menggunakan lengan baju untuk menutup mulut saat batuk dan bersin. Ingat, jangan membuang dahak sembarangan ya. Yang kelima, segera buang tisu ke tempat sampah setelah selesai batuk dan bersin. Yang keenam, jangan lupa cuci tangan kamu juga ya menggunakan air mengalir dan sabun. Dan yang terakhir, gunakan masker saat berbicara dengan orang lain agar kita semua terhindar dari penyakit tuberkulosis. Hayo, apakah teman-teman bisa mengulang bagaimana cara etika batuk yang benar?